Parti digitalisashon ta asina importante, no? Pasobra nos sa ku e parti di digitalisashon juist ta agregá na e seguridat ei ku bo ta pasobra 100% no ta eksistí, no tin ningun pais ku por garantisá bo ku den e farmaceutische zorg ku tur kos ta bai 100% bon. Pero bo ta purba streef, sí, bo doel ta pa yega einan. Anto e parti di digitalisashon ta pa yuda juist zorg pa menos fout ainda ta tuma luga y manera ta bisa ta berdad ta hopi importante pa e pasobra tin bia pashent tin pashentnan ya e ta un critica pero ta asina ta tin bia tin hende ta hopi pasivo enton nan ta just tuma remedio tin bia bo puntra nan kinan ta tuma nan no sa pero juist ta bon si pa e cliente tambe ta mas interesa di kiko eigenlijk bo ta usa. Zorg pa bo tin por ta un medicijn paspoort of at least den bo telefon awendia ta hopi handig pa mi tambe. So pashent ta bisa ki bo ta usa tin bia nan ta kòrda klaro e nòmbernan ta difisil nan ta mustra mi tur e portret di remedi anto mi sa eksaktamente ki nan ta usa. Dus tin hopi maneranan ku nan por vooral ta bai p'e interes pa nan tambe sa i partisipá pa nan mes no pa nan sa kiko nan tin.